Takukte bukuk song kaksung mani korango hake phaidi जों tini naite o sikon sa video ni bisingti khlai kaisa bithi जों naileyano abongkha phaidi जों tabuk nailnai iko obo norok nukman khana obo kaisa belai bufang belai o bufang belai no जों baksa kheba supui belai hino baksa ba mukiri belai hino tai baksa kai mayung sundui belai bo hnai tongo jesapano ongthon norok o belai no sinio tai obo chini tripura hani bebak jagao no manthogo o belai no hake जों o belai जों nai naikhe kangkai nang nungya hai hedeba haibano o belai chini kwbangma belai important samung khlaio o belai nainedi जों tabukromdi kwbangma जों samung khlai thani rogo kwsasakhai kebo botol bai kwsasakha angkai khili kashrepjagui khili pakhari hingkai जों kwbangma tok side rok rwnani nango jephuru जों kwsarok jakha hingkai tok side rwna nango जों o kami bising rogo tongoi जों jora mote tok side borok mannai aboni bagui norok muitu khlaidi o belai no जों kwsachamani logi logi dakti no जों 12 ghonta rok ni bisingo mo belai no kholoi obo haikhai mosleui kaham khai bini bwtui जों kwsao lukhadingkha hingkai जों tai tok side ni bodlao obo chugo tai tok side rwnai nangya haikhe abo simia takukte bukuk song o belai teibo chini samung chugo जों kwsa jamani yagulo जों kwbangma baksa kwsa rampraya dakti no kwsa kobolia kwsa chakhadingkha hingkai dakti no kwsa hamya wng tongkha hingkhe mo belai no sob somoi salo waini rok khlaiui waitham rok khlaiui जों mono mosleui mono togui hului boni bwtui no जों kwsao ludi kwsao sildi haikhe dakti no kwsa rampraui kwsa hamui kwsa koboli ma thango belai khei o belai kisisa sikonsa belai nang nungya hai belai phano obo chini langmao chini sago belai kheno samung kaham bo khlaithani chugo abo simia o belai teibo chugo obo hai jara kwbangma chini borok rok bising bising abo hai tamo oko ekseria wngmani ekseria norok saimano luitoktui kolsa cherebui thangmani tei kolsa phumulok sai phaimani obo hai ekseria wngmani jagarao norok o belai no kholui o belai no daily no sarik sarik thunani swkang mo belai no obo haikhe kaham khai togui bono kepek khlaiui aro jagao sil silui sarik sarik o daily obo hai khlaiui je ekseria o je kesebui thango hoisabui tongo aro jagao moni bwtui no sil silui daily no thudi bo trwk trwk khlaiui dakti no taisa agini haikhe kaham wngui hambui ma thangnai tai oboni logi tai mungsa bithi bo dalokna nangya kuno montro tontro naidi takukte bukuk song rok o bithi chini bagui belai kheno uanamasingcha samung khlaio aboni bagui no norok muitu narakdi o supui belai eba mukiri belai eba mayung sundui belai hinui je hinjakmani o belai chini bagui aswk khlaiui no samung khlaiui tongo norok o bithi no je jaga nukphano saknangya tangri haikhe khaklai norok o chikonsa video ni bisingtwi o belai chini tamo samung khlai tong chini tamo samung nangui tong norok sawui mankhana haikhe paithak jora norok nai tongmani bagui belai belai kheno hambai tei norok o video no bahai wngjakha norok chajak khatingkha hingkai jotono no norokni kami rogo norokni baya borok no share khlaidi tei obo hai bwskango teibo obo hai bithi ni video rok khlaikhe norok dakti no buini slai swkang nai manani bagui o channel no subscribe khlaiui narakdi haikhe belai belai kheno hambai।